Mna ndifuna ukufa mna, aye nana encedeni mna. Kuthiwe ndifile ngoku, ndihleli kule nto lena ibhokisi engashukumi noshukuma, ndihleli nje andenzi niks. Andinayo nefowuni, andiposti noposta niks, andithethi nazo nee-jokes, andenzi noba yikhomedi. Ndihleli kule nto qha, andincokoli namntu, akho naloo datha. Hayi madoda, hayi, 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 hayi. Xa ufile akho niks oyenzayo xa ufile, uhleli qha ulindele loo nto ungayaziyo. Uhleli kule nto ibhokisi, ulele apha, awuboni niks, awenzi niks, uhleli qha. Ingathi usisidodo. Hayi, hayi bethunana, hayi, hayi, hayi. Hayi uThixo mandincede mna. Ha. Ndifuna uhlala apha emhlabeni mna, ndihlale okokoko ndihambe. Kumnandi uphila yini madoda? Hayi, hayi, hayi. Kumnandi uphila, ndihambe ndibekwe kuthiwe ndiliqhawe lesizwe, iqhawe lesizwe lingathethi nothetha. Lenzi niks, ndifile qha ndihleli kule nto. Hayi, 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 ngeke madoda. Kumnandi uba semhlabeni. Xa usemhlabeni uyakwazi uhamba nje uye e-mall uyothatha ii-pictures, ugqiba kwakho nje uthathe ii-pictures nje. Uhambe uphinde uye e-mall ukhumshe, uthethe isilungu ubone abelungu, uthethe isilungu. Uhambe usithi "Excuse me", uhambe usithi "Pardon me", uhambe usithi "I beg your pardon". Xa ufila awenzi yonke loo nto leyo, ubhekwa nee-burden xa ufila. Hayi madoda, hayi, andifuni ufa mna. Hayi, apha emhlabeni, hayi, hayi, hayi Thixo.